Hi, Papa Lolo. Happy birthday po. Hilot na lang kita paglaki ko. Love you. Happy birthday, Papa Lolo. Love you po. Pa, happy birthday! Excuse me, Papa Lolo. Papa Lolo, happy birthday po! Love you! Mwah! Like kiss! Mwah! Birthday, Papa! Happy birthday, Papa! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday, Papa! Ganto ka! Flying kiss. Flying kiss. Ganun. Ayun. Papa, mahal ka namin. Sana hindi na sumakit dyan mo. Magpakasaya ka sa birthday mo. Happy birthday po ulit, Papa. Hi, Papa Lolo. Happy birthday po. Hilot na lang kita paglaki ko. Love you. Happy birthday, Papa Lolo. Love you po. Birthday, Papa. Mahal ka namin. And sana hindi na sumakit yung tiyan mo. Happy birthday ulit. Papa, mahal ka namin. Sana hindi na sumakit tiyan mo. Magpakasaya ka sa birthday mo. Happy birthday po ulit, Papa. Birthday, Papa! Happy birthday, Papa! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday, Papa! Ganto ka! Flying kiss. Flying kiss. Ganun. Ayun. Pa, happy birthday! Excuse me, Papa Lolo. Papa Lolo, happy birthday po! Love you! Mwah! Like kiss! Mwah! Happy birthday, Papa. Mag-ingat palagi sa biyahe. Nandito kami para alagaan kayo ni Mama at masuklian lahat ng paghihirap ninyo para sa amin. Yun lang po at maraming salamat, Papa. I love you. Happy birthday, Papa. Mag-ingat palagi sa biyahe. Nandito kami para alagaan kayo ni Mama at masuklian lahat ng paghihirap ninyo para sa amin. Yun lang po at maraming salamat, Papa. I love you. Hi, Papa Lolo! Happy birthday po! Love you! Tingin na! Tingin na! Wow! Hi, happy birthday, Jose Dazo. Enjoy your day. Yun, Papa, happy birthday sa'yo. Stay safe and always God bless. Sorry di ako makapunta kasi may trabaho ngayon, pero makabawi ako. Bye-bye. Happy birthday pa! And ang wish ko is good health and sana huwag ka na masyadong high blood sa amin. That's all. Happy birthday! Hi pa, kapit. Happy birthday po sa inyo. Sana po marami pa pong birthday na dumating. More birthday to come. Pasensya na po sa video ko. And sana po gumanda pa ang inyong kalusugan. Humaba pa po ang inyong buhay. And I'm so blessed and super thankful dahil po napakabait nyo po sa akin. Salamat po. Happy birthday pa. Thank you po. Happy birthday. Many, I wish you long life, good health, tsaka humaba pa ang buhay mo. Stay good and always pray. Hi, Papa Kapet. Happy birthday. Wishing you good health na palagi and ingat palagi sa pagdadrive. I love you. Happy birthday. Happy birthday.